Opuszczony szpital w Starachowicach to miejsce, gdzie podczas mojej wyprawy 3-krotnie nagrałem płacz dziecka. Podczas mojej eksploracji wielokrotnie doświadczyłem dziwnych zjawisk, a nagrania, które zrobiłem w budynku, udowodnią każdemu sceptykowi, że świat paranormalny istnieje. Płaczę. Ja sam, zanim pierwszy raz odwiedziłem szpital, nie do końca na poważnie brałem wszystkie historie z tego miejsca. Dzisiaj już jednak wiem, że są one prawdziwe. Shortsy na moim kanale, w których ukazuję wam, jak zarejestrowane głosy wpłynęły na moje urządzenia, mają grubo ponad 2 miliony wyświetleń, więc postanowiłem, że zrelacjonuję wam, jak naprawdę wyglądał dzień wyjazdu do Starachowic. Przygotujcie się na prawdziwe nagrania z zaświatów i zeksplorujmy razem najbardziej nawiedzony szpital w naszym kraju. Właśnie znajduję się przy opuszczonym szpitalu w Starachowicach, który budzi lęk i przerażenie. Jakie sekrety skrywa? Tego dowiecie się, oglądając dzisiejszy materiał. Zanim jednak tu nastąpi, poznajcie przyczynę nawiedzenia opuszczonego szpitala. Szpital w Starachowicach to wielki opuszczony budynek, o którym powstało wiele artykułów i filmów na YouTubie, jakoby szpital miał być nawiedzony. Ta opuszczona placówka medyczna została wybudowana w trakcie II wojny światowej, a oddana do użytku w 1950 roku. Szpital działał przez wiele lat, aż w 2009 został opuszczony, ponieważ obok został wybudowany nowy, lepszy szpital. Żebyście mieli świadomość, jak wyglądała moja eksploracja opuszczonego szpitala, musimy najpierw cofnąć się do marca bieżącego roku, bo to właśnie wtedy pierwszy raz odwiedziłem szpital. Film z tej eksploracji jest już na moim kanale, jednak tak jak wtedy wspomniałem, miałem duży niedosyt po mojej wyprawie. W ogóle nie zwiedziłem piwnic, a to właśnie w nich, jak zaraz zobaczycie, doświadczyłem najdziwniejszych anomalii. Po przygotowywaniach i zakupie większej ilości sprzętu, takich jak chociażby latarki, wszedłem 30 maja ponownie do szpitala. Jak możecie zaraz zobaczyć, atmosfera będzie bardzo ciężka i przytłaczająca. Chociaż co wam będę opowiadał? Zobaczcie sami. Dobra, to właśnie wchodzimy do opuszczonego szpitala. Konkretnie mówiąc do piwnic. I udajemy się do prosektorium, więc jeżeli jest tu jakaś energia, użyj energii tego urządzenia i pokaż tutaj, czy jesteś. Zaświeć do czerwonej diody. Nie zrobię ci krzywdy. Tutaj jest to. W momencie, gdy doszedłem do holu, od którego odbiegało mnóstwo korytarzy, z jednego z nich usłyszałem czyjeś dźwięki. Okazało się, że jest to grupa urbexowa, która tak samo jak ja postanowiła zwiedzić szpital. Pozwólcie więc, że przejdziemy dalej. Prosektorium. Tu jest prosektorium. Tunel. Jeżeli jesteś tutaj... Zrób jakiś hałas. Jakieś creepy rysunki. O kurde. Wszystko zalane. Jakieś płacze. Jak mogliście usłyszeć w tym momencie, po raz pierwszy usłyszałem dziwny głos. Sam głos jest dla mnie niemalże identyczny jak płacz dziecka. W trakcie eksplorowania szpitala jeszcze 2-krotnie zarejestrowałem podobne dźwięki, więc oglądajcie film do samego końca. Wróćmy teraz do eksplorowania szpitala. O, coś skoczyło. Ale dobra, tutaj nie ma co chodzić. O! Patrz jak zapalił. Patrz, do czerwonego leci. W tym momencie nagrywania wcześniej wspomniany miernik zarejestrował tajemnicze skoki aż do czerwonej diody. Dziwne, że wydarzyło się to akurat w tym przerażającym tunelu prowadzącym do prosektorium. Czy jest to duch, który stracił tutaj życie? To pytanie pozostawiam do interpretacji wam. Dziękuję, że zawiązałeś ze mną kontakt. Wychodzimy teraz z tego tunelu. Po całym zwiedzeniu opuszczonych piwnic postanowiłem, że nagram jeszcze przebitki z jednego z korytarzy. Wtedy po raz drugi nagrałem ten sam przerażający głos dziecka. Zresztą zobaczcie sami. O kurde.
Po tej przerażającej anomalii poszedłem na górę szpitala, by zwiedzić resztę obiektu. Tam jednak nie było lepiej. Przerażające malowidła, długie niekończące się korytarze, a nawet dobrze zachowane szpitalne meble. To wszystko powodowało, że w szpitalu była coraz cięższa atmosfera. Mając w głowie fakt, iż podobno nocami są tutaj odprawiane tajemnicze rytuały, eksploracja robiła się coraz bardziej ponura. Mijając mnóstwo pokoi, z których dochodziły dziwne dźwięki, doszedłem na 3. piętro, gdzie po raz ostatni zarejestrowałem taki przerażający głos. Jak myślicie, czy te 3 przerażające anomalie to faktycznie zarejestrowany na filmie płacz dziecka? Ja myślę, że tak. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli ten materiał Wam się spodobał, i napiszcie w komentarzu, jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejny film z tego przerażającego, opuszczonego szpitala. Kliknij jeden z tych materiałów, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym filmie.